Chapter 301 tin ahi. Dean Richard, Sabbath nia lhai ding le exercise bol chungchang thu. שנאמר בישעיהו, Yeshayahu Nun Chet 58, Yud Gimel 13 na. אם תשים משבת רגליך עשות חפציך ביום קודשי. Sabbath nikho teng le nangma lungdei lam jinga che louva, nakeng nakitoh tanga, וקראת לשבת עונג לקדוש. Sabbath ni chu ni thengthou a nanina ahile, ti chu. וכבדו מעשיך דרכיך. Nathilbolna jouse, nakalsonna jouse a Sabbath chu najabol ahile, ti chu. Nanga ding toh, nangma phatchomna ding toh kisai tapopo nabol da a, ממצוא חפצך ודבר דבר, ti chu na. ומכאן למדו חז"ל, hiche a kona hi Chachamim ten halakha eihil u chu. Hiche thucheng a pat a hi aladoh uvin tin, Sabbath nia lhai phal ham, lhai phal lou ham ti chungchang thu. Masechet Shabbat, Kuf Yud Gimel. Kuf Yud Gimel na chu ipi asei em tile, שלא יהיה הילוכה של שבת כהילוכך בחול. Sabbath nia nalamjot chu, nikho dang nalamjot toh kibahsah hih in ti chu. ולכן אין לרוץ בשבת. Achuti jeh a Sabbath nia lhai phal lou tiu. הן ריצה רגילה, ilhai ngai, nikho danga ilhai ngai banga lhai lou ding, ti ahi chu. והן פסיעה גסה, nikho danga nalamson, nakalson banga nason lou ding. מכל מקום מצווה לרוץ, אפילו בשבת לבית הכנסת או לבית המדרש. Lai thil dang hung potdoh kit ta chu. Sabbath ni hi hijongle, מכל מקום ti chu. Hoilai mun iti lai hijongle, Bet Knesset jotna ding toh, Bet Midrash jotna dinga lhai phal ahi kiti lou ham, lhai ding chu mitzvah hoi ahi kiti kit hilou ham ti chu. Achuti ahile, abul langa Yeshayahu a kona Chachamim ten ajildoh pau chu, lhai phal lou tiu chu la, na, Sabbath nia. Ale tua mitzvah asei pa toh, מכל מקום מצווה לרוץ אפילו בשבת לבית הכנסת ati pa toh, hung kikal kit ahi ta chu. Na, kikal a. Abul langa chu lhai phal lou ahi ti chu la. Chachamim ten Yeshayahu a kona ajildoh uva, lhai phal lou, Sabbath nia lhai phal lou, nikho dang ikalson banga son phal lou, ati tauva ahile, ale mitzvah dang khat um kit in tin, mitzvah dang khat kit chu ipi ham. Houin jotna ding le Torah jilna ding mun jotna da hi, jotna hi lhai tho chu mitzvah ahi ti kit ahi chu. אפילו בשבת ti ahi chu. Sabbath ni hi jing jongle, Bet Knesset jotna ding toh Bet Midrash jotna dinga hi lhai ding mitzvah ahi kit ahi chu. ואפילו אין זמנו בהול. Kino hijongle, alet lou ding hi jing jongle, na, lhai tho phal ahi ti chu Sabbath nia. Lhai tho ding chu mitzvah ahi kit ahi chu. Mitzvah ahi. Ahi chu, hoilai chu kikal ham, kikal poi ti chu. Chachamim ten asei pau chu, Yeshayahu a kona ajildoh pau chu hile, houin jotna ding pa hilou. Na, thil mei mei ho, Sabbath nia kino tah a thil bol ho, bol lou ding ti ahi chu. Houin khat na in lang in jot ho ve, ho lou ding ta. Nakhon. Na in na in jotna vel ahilou le, na loipa in a kholai lengna ding vel kino tah na. Hiche vel a lam na jot ho chu, Sabbath nia le phal lou chu. Houin jotna ding mong mong toh, Bet Midrash jotna ding mong mong le chun thu chom ama hi chom be kit ahi chu. דכתיב, אחרי השם ילכו כאריה ישח. Hosea bung 11 chang 10 na kisei banga chu. ילכו כאריה ישח ti chu. Humpi bahkai bangin, na, humpi bahkai apen bangin hangsan, Pathen lam jotna a hangsan uvin ti chu. והריצה לדבר מצווה מורה על חיבה ואהבה המצווה. דבר מצווה bolna ding, mitzvah khat bolna dinga lhai tho leuva ikipeh pa hin ipi avetsah em tile mitzvah na ngailut, mitzvah na lungset siman hi kit ahi chu, a symbol hi kit ahi chu. והרץ לדבר מצווה אפילו בשבת, na. Mitzvah bolna ding popo a chu Sabbath ni hi jing jongle na lhai tho ahile שכרו גדול מאת השם. A reward chu alen alen ahi ti chu. Bet, hin sim le nang. מותר. מותר לרוץ לבית הכנסת בשבת, אבל מעט שיוצא, שיוצא מביתו. שיוצא ביתו, ולא רק, Sei ta. לא רק כשהוא מתקרב, לבית הכנסת. מתקרב לבית כנסת. מותר לרוץ לבית הכנסת בשבת כבר מעת יוצא מביתו, ti chu. Sabbath nia hi na in na potdoh a pat a houin jon dinga na in na kallhah a pat a hi na lhai thei tai ti chu. ולא רק כשהוא מתקרב, houin toh hung kinai teng le bou lhai ding hilouvin, in na kalson doh a pat a chu na lhai thei pat ahitai ti chu. Houin anai ding kon, houin lhun ding kon bou hilou na. In hung potdoh a pat a chu lhai phal ahitai ti chu. תמשיך. ההולך בדרך וחושש שמא ירדו גשמים, גשמים. גשמים, מותר לו לרוץ, כדי שלא ירד עליו. ירד עליו הגשם. ובכן, מותר ללכת מהר מפני כלב, כלב, כלב. כלב, מפני כלב הרץ אחריו. אחריו. וכדומה. וכדומה. ההולך בדרך, mi khat chun houin jotna hilou. Mi khat chu lam ajot pet na. Lam ajot street na hung phei pet na hi בדרך וחושש שמא ירדו גשמים. Chu lampi hung pet na hi go hung ju ding aginmo chu. מותר לו לרוץ ti chu. Lhai phal na. כדי שלא ירדו עליו גשמים, go in ajuh den louna dinga chu lhai phal. וכן מותר ללכת מהר, chukit jongle gangchel chel a che phal, lhai phal. מהר מפני כלב הרץ אחריו, uicha in anung an del thei ding na. Uicha bangin, uicha akichat ham jeh a, hijongle lhai thei, וכדומה ti chu, hiche ho toh kilou thim. Situation jouse a chu lhai phal ahi ti chu. Ti chu, chu lang sese hi jongle na. Uicha khal khal hi jongle. Them kichat thei thil ho, danger thil ho na. וכדומה ti chu ama toh kilopi ho ti ahi chu. Tale. ההולך בדרך במקום שהולכות שם נשים בבגדי פריצות, מותר לו לרוץ או לפסוע לפסוע פסיעה. פסיעה גסה, אף בשבת. כשאין לו דרך אחרת. כשאין לו דרך אחרת. ההולך בדרך במקום שהולכות שם נשים בבגדי פריצות. Mi khat chu lampi ahin jotna ding mun chu numei phalou, numei chana lou, numei kitup lou ho, valena mun lah ho ahile, na. מותר לו לרוץ, lhai phal, amaho toh kitu louna teitei dinga chu. או לפסוע פסיעה גסה, akalson jong chu, ahithei chana, nidanga sanga jong, asao joh ahiule khoh poi ti chu. Chuche chu numei ho, kitup lou ho toh, akitu louna teitei dinga lhai phal intin, או לפסוע פסיעה גסה, kal chu sao deu deu a son thei. כשאין לו דרך אחרת na, lampi dang mong mong umlou ahile bou. Lampi dang umle chu, lampi dang a che ding. Lampi dang umlou ahile vang chu, hiche lai mun chu, numei phalou ho, numei chana lou ho chena mun, kiloina mun hijongle, aho ding, amaho toh kitu hah louna thei ding chana chu lhai, alhai tho chana chu khoi kit ne ti chu. Hei. מותר לטייל בשבת, אף אם כוונתו לשם בריאות, ולכן מותר לטייל גם אחרי האכילה. אך צריך להיזהר שלא יצא מחוץ לעיר 2000. 2000 אמה מהבית האחרון של העיר. או מחבור העירוב. העירוב. מותר לטייל בשבת, Shabbat ni a hi walking, balo le tiul bol phale ti chu, tiul ti le chu melse jep ma na. Walking ti taute. Walking chi phale ti chu, אף כוונתו לשם בריאות, ama chun a kavana chu ipi ham ti le, damtheina dinga, na. Damtheina dinga walking bol ti hi jing jong le phale ti chu. ולכן מותר לטייל גם אחר האכילה, an neh jou a na. An neh jou a walking bol pa jong chu phale ti chu. אך צריך להיזהר, hi jing jong le akiven phat ngai e ti chu. שלא יצא מחוץ לעיר 2,000 אמה מהבית האחרון של העיר. Hi jong le akiven na ding chu ipi ham. חוץ לעיר, na. Khosung khel, khosung boundary a khel louna tei dingin kiveng pha hen ti chu. Ajeh chu ipi ham ti le, מהבית האחרון של העיר, na. Na khosung a dinga, veng khat a dinga chu, example veng ti taute. Veng a dinga, in anukhah pen pen a pat a chu, 2,000 אמה, na. 200 אמה ti chu 1 kilometer ti ni chu. Hiche in achaina a pat a chu 1 kilometer kalval na chi ahile, תחום na khel ti ni tai chu. של העיר או שגבול העירוב. עירוב a hi jong le, עירוב khel a pat a kilometer 1 kalval chu na pot got lou ding ti ni chu. עירוב khel a mit pot thei ngai na. עירוב khel a pat a sang khat chen chu na. 2,000 אמה. אמה chu tulai a dinga kilometer a dinga khat hi chu, kilometer 1 hi chu. תמשיך. וכן. וכן להיזהר שלא לטלטל בעת הטיול איזה חפץ ברשות הרבים, הרבים. הרבים במקומות, במקומות. במקומות שאין עירוב. עירוב. Chuche ipi ham tile, וכן להיזהר שלא לטלטל. Chukit jongle, עירוב khel ding pa bou hilouvin na. Chukit jongle, להיזהר שלא לטלטל, thil ho bang חפץ, איזה חפץ ti chu. Hiche walking a chena chu חפץ thil khat bang סידור ham kahepoi na. Ipi ham asakhao a thil ana pu kha ho chu לטלטל hithei tai chu. עירוב khel a pat a chu. עירוב na khel a hile, לטלטל ti chu, chun example a che ti taute na. Che hita hile, עירוב na khel a hile chun chong mukche tai chu. עירוב sunga chu hile chun, mukche chu hi dih lou hijongle, abana an sei ding chu. במקומות שאין עירוב, ואף במקומות שיש עירוב, ti chu na. Abana chu. עירוב umna hi jing jongle, ראוי להחמיר בזה. להחמיר chu ipi ham strict in ti chu, hiche chungchang hin. עירוב umna sung hi jing jongle, Shabbat nia thil choi le ho hi bol da gon ati chu. עירוב, mukche chu hi dih lou pi hiche bottle ho chu. Hi jing jongle, akilom poi bol da gon ti chu, להחמיר ti chu. ועל כל פנים, לא ירבה בטיול בשבת. Ipi pi chu hi jing jongle, Shabbat nia walking ha che val jong apha poi ti chu. Tamsah val hin. Ajeh chu, כי לא ניתנה שבתות וימים טובים לעם ישראל. Israel te chu ימים טובים kut nikho ho toh, Shabbat ni thengtho hi, ipi jeh a עם ישראל te kipe ham tile, אלא כדי שיעסקו בתורה ti chu. Torah a kisah bui theina ding u, Torah sim phat anei theina ding uva hi, ימים טובים toh Shabbat kipe ahin. Hia chu walking na ha bol val a, na phat atam jo walking a na suhmang val a hile, Torah simna ding phat tam lou ding ti ahi chu. ו'. בחורים המתענגים. המתענגים בקפיצתם. בקפיצתם ומרוצצותם מותר להם לרוץ בשבת. בחורים ti chu khangdong ho na. Khangdong ho in ban le kin, exercise ti le, lhai le, exercise ti ho amaho in, ipi ham, kichop kati na, slikha. Kichop toh lhai kiti ho hi amaho dinga enjoyment na. Amaho thanopna. Ahi ahile, מותר להם לרוץ בשבת ti chu. Shabbat nia ti amaho dinga lhai phal e ti chu. Khangdong ho, eiho hilou. ז'. מותר לילדים לשחק במשחקי ריצה, מחבואים ותוספת. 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 ולחפוץ בחבל. בחבל. אך אסור לאפשר, לאפשר להם לשחק במשחקי חול כשעושים גומה או עוברים על איסורים, אף אם הם איסורי דרבנן. מותר לילדים לשחק במשחקי ריצה. Chapang te ho dinga, chapang neo ho dinga, Sabbath nia lhaiya kichep ho na. Lhai kichep ho, ban le מחבואים, khawa kichep ho na. ולקפוץ בחבל. Ban le ipi ta ta kichep ho. Skipping. Skipping na. Skipping ho jong, khawa skipping bol ho jong chu phal e te chu. Chapang te a dinga. אך אסור לאפשר להם לשחק במשחקי חול. Hijongle, amaho, hijongle, chapang hijongleu, חול ti chu vutlah na. Vutlah, tuipang a hoi pi kiti ta. Nel. Nel la vutlah, lei nel la kichep ding vang phal hih in te chu. Ajeh chu ipi ham, או עוברים על איסורים, Sabbath an palkeh kha thei uve ti chu. אף אם הם איסורי דרבנן, דרבנן a kon meimei ahi jing vangin, phal hih in ti chu. Deoraita dungjuia chu phal ahi chu. Chutobang chu. Avang דרבנן te in phal lou ahi chu. תמשיך. מותר לתת חבל, חבל לתינוקות לחפוץ על ידו, על גבי רצפת קרקע, או כביש סלול, או שלא במקום קרקע רכה, שמא ישווה גומות. מותר לתת חבל לתינוק לקפוץ על ידו. Chapang ho chu akichop diuva khao pi phal, hinla על גבי רצפה קרקע ti chu lei tah chung na. Lei atah chung mong mong רצפה ti chu, hiche רצפה ho hi, cement floor ho na. Hiche chung ho akichop diu le chu khoh lou, או כביש סלול, toh pakka road chung ho hi le khoh lou. ושלא במקום קרקע רכה ti chu, ipi ham רכה ti chu anem na. Khao a na kichop ma hile akhao chu, alei chu ajep tong kha thei ding mun ho ahile vang phal lou intin, שמא ישווה גומות, ajeh chu kotong an lai kha thei ahi ti chu. וכן מותר לקטנים לשחק בגולות בקרקע, מרצפה, או כמו שחטף מרן בשולחן ערוך. וכן מותר לקטנים לשחק בגולות. Chukit le, chapang te dinga, chapang neo ho dinga, marble kichep phal e ti chu. בקרקע מרצפה, cement chung na. Ahile chu phal intin, וכמו שכתב מרן שולחן ערוך, סימן של"ז, סעיף ב' na asei banga chu. Maran in aphal e chu. קרקע hilou. מרצפה, cement floor ho na. Chunga kichep ding phal in, לעניין כיבוד הבית. Ti chu ipi toh an tekah pi ham, ipi jal a chu phal ham tile Sabbath ni le hitobang floor ho hi na. Hiche cement floor ho hi Sabbath ni a mun thih bol thei chu. Mun thih a thih thei chu. Lhung in kiti le lei in mong mong ho na. Lei tul ho hile chu phal lou intin. Cement chung hile Sabbath ni a thih phal. אפילו הרמה. הרמה vang chun aphal lou intin. שאסור לכבד הבית, אפילו המרוצף ti chu. הרמה ten, הרמה hile Ashkenazi ten chepi uva. הרמה dungjuia chu hile, hiche cement floor hi jing jongle, Sabbath ni a thih phal lou ti chu. משום דגזרינן מרוצה אטוף אינו מרוצף. Cement chung hihen lang, cement chung lou hijongle, Maran dungjuia chu ana phal lou. מכל מקום בזמננו שרוב ככל הבתים מרוצפים. Tulai khanga hi ahi kit le, in tapopo na foreign gam a in ho jouse hi atamjo cement floor in ahung hi tah phat na chu לא גזרינן ti chu. Maran in jong aphal kit ahi ta chu. אבל בקרקע שאינו מרוצפת יש לאיסור. Hinla, isei bangma chu, leitol ho na. Tol lei in, tol lei ho. Tol lei ho hile vang chu, asur hi jing chu. Ipi pi chu hijongle. חית. אסור לעשות בשבת תרגילי התעמלות, הן במכשירים המיוחדים לכך והן בלעדיהם. כל שמגיע על ידי כך לידי הזעה ומתכוון להזיע. אסור לעשות בשבת תרגילי התעמלות ti chu. Shabbat ni a exercise bol ding tapopo chu phal lou e. Equipment um hen lang, equipment um hijongle na. הן מכשירים מיוחדים לכך והן בלעדיהם. Equipment mang hen lang, mang hijongle, Shabbat ni a phal lou jeng, ajeh chu ipi ham tile, כל שמגיע על ידי כך לידי הזעה. Hichu tabang equipment bei in bol jong le chun. Tun band jong chu, band bang 10 vei lou le, 30 vei ka son in lang, push up ka bol in lang hile chun. Na tiul hung pot ding ahi chu. Hichu ho ven la, atiul hung pot tapou ahile chun, equipment puma na bol toh kibang mang ahi ti chu. המתכוון להזיע, ajeh chu, tiul hung potna thei ding dol ahi jeh chu, phal lou ahi chu. באופן. באופן כזה נכון להחמיר גם שלא לסגור ולפתוח, ולפתוח. ולפתוח במהירות את כפות ידיו, כיוון, כיוון. כיוון שהדבר ניכר שעושה כן להתעמלות. אבל כל שאינו מתכוון להזיע. להזיע מעיקר הדין, אין בזה איסור, ומכל מקום, המחמיר על עצמו שלא להתעמל בשבת כלל. גם אם אינו מתכוון. מתכוון להזיע, תבוא עליו ברכה שלא ניתנו שבתות וימים טובים אלא כדי שישראל יעסקו בהם בתורה. באופן כזה, hitobang dinmun a chu, hitobang bang a chu ati chu. נכון להחמיר גם שלא לסגור, chukit jong en jong strict tah a kibol ngai ati chu. גם שלא לסגור, na, לפתוח במהירות את כפות ידיו, כפות ידיו ti chu, i khut jung ho na. I khut jung a Sabbath ni le beta chu, hiche gangchel chel a hon toh, sin toh hon na. לפתוח, לסגור, לפתוח, לסגור ti chu. Hiche teni hung gangchel chel in bol hih in ti chu Sabbath ni le. Ajeh chu lelna um thei chu, tha kipe chu exercise khat hi ahi chu. Ban le כיוון שהדבר ניכר שעושה כן להתעלמות, ti chun ipi ham, העיקר הדין chu ipi ham ti, na khut na hon le chu ipi ham ti le exercise bolna ahi ti chu. אבל כל שאינו מתכוון להזיע, hiche chu khut na, khut hitia na bol chu nangin ti ul potna dinga na bol hilou. Ti ul potna dinga bol na hilou pou ahile chun, מעיקר הדין dungjuia chu אין בזה איסור ti chu. Isur chu hi dih poi ti chu. מכל מקום המחמיר על עצמו. Hoilai mun, ipi lai mun, ipi dinmun hi jing jongle, ama le ama kivenga, ama le ama in a strict pa achepi jing ahile, שלא להתעמל בשבת כלל. Na, Sabbath ni ahi popo ahile, exercise toh kisai tapopo bol lou jing pa chu. Ti chu להחמיר ti chu. גם אם אינו מתכוון להזיע. Ti ul potna ding hihen lang, pot louna ding hi jing jongle, abol lou jing pa chu, תבוא עליו ברכה. Achunga phattheibohna hung um ding ahi ti chu. שלא נטענו שבתות וימים טובים. Injo abul langa isei bang. Sabbath ni toh ימים טובים chu ipi jeh a kipe ham? אלא כדי שישראל יעסקו בתורה, בהם בתורה. ימים טובים toh Sabbath ho chu ipi jeh a kipe ham tile, Torah a kisah boi theina ding ahi ti chu. Te, last second. Einstein או, שתין או שוחין. שוחין על פני המים בשבת, שמא יעשה, יעשה חבית. יעשה חבית של שתין לשוט על פני המים. Sabbath ni le vadung na, le בריכה, le vadung a kisil khu, kijap pa swimming bol hi na. Hiche hi bol lou ding ahi ti chu. אין שתין, שמא יעשה חבית, ti chu, חבית ti chu avang neo khat na. Nahung kijap ma ahile, atui pam a, ipi ham, nel ding ho chu. Ahilou le, lei ho chunga chu ahin suhpoh thei chu, aga suhtong thei na. על פני המים, atui ikhat dol jong, chulai ahin hilchet tahi. בבריכה העומדת ברשות הרבים, אסור גם משום חשש שמא יתיז מים ברגליו חוץ ל-4 אמות. בריכה ti chu swimming pool na. Swimming pool a bang na kisil ta chu ברשות הרבים a um na kisil ahile, שמא חשש שמא יתיז מים, מים atui ho chu hung kithethang kha thei ahi ti chu. Na kenga na peh ho, na khut a na peh ho tin chun חוץ ל-4 אמות. 4 אמות kalval a hung kithe ngei ngei ahile chun Sabbath isur palkeh na hi nge. ובבריכה שבחצר אסור לשוט בה בשבת, מפני שכאשר, שכאשר, מפני שכאשר המים נקרים ויוצאים חוץ לבריכה דומה לנהר. Ban le tua בריכה jong chu, nangma פרטי a na. Na פרטי a na בריכה jing jong chu, מפני שכאשר המים נעקרים ויוצאים, atui chu potdoh, lungdoh, na, nahar tabanga, river tabanga lungdoh hi jongle, asur hi chu לשחות bol ding pa chu, לשוט. ואם יש לבריכה שפע סביב, מותר. Ti chu מותר ti pa chu ipi ham tile, na בריכה hi atui hichan ta chu, atui hichan hi a, abang um, ti na, abang gasang to, atui kithedoh louna ding ahi, abang um ahile chun מותר ahi ti chu. דכיוון. דכיוון שאפילו נקרו המים, השפע מחזרת אותם למקומם. למקומם. Vele chun tua abang pa chun, abang pa kata, abang kinungle kit u chu na le tui ho chu. Tui ho, בריכה ho, di ho vele kino ahi chu te ahi. Kino ahi. Tin abang um a le, abang kata, kinungle kit hi jing jongle. הוה ליה ככלי, ככלי. ככלי וליכה, למגזר בעיה שמא יעשה חבית של זיתים ובאופן. ובאופן כזה אין לאסור השקיה משום התעמלות בשבת אף אם בא לידי הזאה. ואמנם למעשה יש להורות להימנע מלרחוץ בכל בריכה בשבת, בפרט בבגד ים. בבגד ים, מחמת מכמה. מכמה חששות. דכיוון שאפילו נעקר המים והשפכת חזרה אותם למקומה, הווה להיות כלי ולכך למחצה באופן כזה, ti chu, באופן chu ipi ham, ti hitobanga chu, אסור השחייה משום התעמלות בשבת. Achu Shabbat nia na kijap ahile chun, tui kijap tapou pou chu exercise a che jing chu. Exercise a che jing hi chu, אף אם בא לידי הזאה. Ti ul pot ding hen lang, pot lou ding hi jing jongle exercise hi jing ta chu. ואמנם למעשה יש להורות. Hia chu, למעשה dungjuia practical ta, bol lou chan chu, suhnem thei pen a chu tabang hi, suhtam lou chan a hoi ti chu le hi mana na. מלרחוץ בכל בריכה בשבת. Itabang brikha hi, itabang swimming pool hi jongle, bang um hen lang, insung hen lang, ipi hi jongle, Shabbat ni popo a chu, brikha kijap chu suhlhom thei chan a pha ahi ti chu. ובפרט בבגדי ים, adih tia, Shabbat ni le בגדי ים kiti hi aphal lou. מכמה חששות ti chu. Ajeh chu danger, thil tamtah ginmo thei. Na, שמה חששות ti chu thil khat na gabol kha thei chu, brikha khat, בגד ים bang nan ki ahile nang kijap nom kha thei ahi ti chu. Nane chu na בגד ים chu, towel tabang ta sil jia ho. שחיה בים או באגם ונהר אסורה מעיקר ההלכה, אבל הרחיצה בים או בנהר בלא שחייה מותרת בשבת. גם. וגם בזה ראוי, ראוי. ראוי ונכון להימנע. להימנע מרחצה בים בשבת, אף שאינו שוחה. חזק וברוך. שחיית בים. Tui khanglen a kijap. או באגם ונהר. Ahilouleh lake toh vadung na a kijap pa hi אסור מעיקר ההלכה. Halakha dungjui tah a chu phal lou hi jing e ti chu. אבל רחיצה בים או בנהר בלא שחייה. Tui khanglen pang, ahilouleh vadung pang a kisil. Na. Kijap hilou, kisil. Kisil tho chu ahile chun, מותרת בשבת, Shabbat nia mutar, וגם בזה ראוי ונכון. Hiche jing jong chu, ראוי ונכון, ahoi pen chu, ahoi pen le pha pen chu, להימנע. Suhlhom ding, na. להימנע, i kiven thei chan a hoi chu, hotobang a pan a מרחצת בים בשבת. Shabbat nia yam a kisil ho hi Shabbat nia bol lou chan a hoi e ti chu. אף שאינו שוחה, kijap lou ding hi jing jongle, ahoi pen e ti chu.